Hay dos momentos claves en cualquier boda: la unión en el matrimonio y la parranda posterior. Las cámaras de People en español también tuvieron acceso a la mega fiesta que se celebró después de la ceremonia eclesiástica entre Francisca y su esposo ante Dios, Francesco Sampogna. Y si el sí acepto de los novios se caracterizó por la emoción y el romanticismo, el festejo que tuvo lugar después no se quedó atrás. Entre las muchas sorpresas que tuvieron lugar en esta velada de ensueño, fue el momento en el que el grupo Camila cantó en directo para los allí presentes. Un instante que se elevó aún más con la iniciativa de Francisca de sumarse al piano y poner su voz a las románticas canciones de la banda. La novia demostró saberse sus temas al pie de la letra y cantó al amor y al desamor con su voz de lo más afinada. Y después de dar el cante, la conductora se dispuso a hacer otra de las cosas que más le apasiona. Francisca movió el esqueleto sin parar y quemó la pista al ritmo del reggaetón, merengue, salsa y todo lo que le echaron. Lo hizo en la mejor compañía: su madre, su esposo y, por supuesto, sus amigos invitados. A todos ellos le dedicó un baile y unas buenas risas. Radiante y feliz, así lucía la novia, quien ya entrada la madrugada volvió a sorprender con otro vestido, esta vez uno más cómodo, al que acompañó con unas deportivas brillantes. Las horas del baile desenfrenado empezaban a pasar factura y Francisca dio en el clavo con este atuendo que le permitió seguir quemando la noche. Fue precisamente con este vestido de princesita de cuento con el que recibió otra gran sorpresa. Su alter ego, Mela la Melaza, se multiplicó y se apareció en la fiesta por duplicado para cantarle a ella y a todos los invitados. El momento fue compartido en el perfil de Instagram de la propia Mela, quien quiso obsequiar a Francisca con una nueva actuación para el recuerdo. La Francisca creía que no me iba a aparecer en su boda, pues pa' que goce le mandé a mis clones. Lee el cómico mensaje que publicó la cuenta del entrañable personaje. Una noche que pasará a la historia, no solo por la dicha de los recién casados, sino también por la alegría, la buena energía y la diversión sin límites que dijeron presentes de principio a fin.